El grito de mi madre rompió el silencio de la noche como un trueno en la Sierra Nevada. Sara, no te atrevas a salir de esta casa o te juro que te arrepentirás. Mi corazón latía con furia, las lágrimas quemándome las mejillas mientras empuñaba la puerta, lista para huir de aquella jaula dorada que era nuestro hogar en el Albaicín. Pero entonces en la oscuridad del umbral vi su silueta, Daniela, mi vecina de toda la vida, con los ojos brillando como estrellas en la penumbra, extendiendo la mano hacia mí como si el mundo entero dependiera de ese gesto. Corrí hacia ella sin pensarlo, el eco de mis pasos perdiéndose en las callejuelas empedradas de Granada, donde el aroma a jazmín y a pan recién horneado se mezclaba con el salitre del viento del sur. No puedes quedarte aquí, Sara, murmuró Daniela, su voz un susurro ronco que me erizaba la piel, mientras me arrastraba hacia la sombra de la mezquita convertida en capilla. Tu familia te matará si se enteran de lo que sientes. De lo que sentimos. Aquellas palabras fueron el primer corte en mi alma, porque en ese instante, bajo la luna que iluminaba las murallas nazaríes, comprendí que nuestro secreto, aquel roce inocente en la infancia que se había transformado en un amor prohibido, ya no era solo mío. Granada siempre ha sido una ciudad de contrastes, un laberinto de historia y pasión donde el pasado árabe se entreteje con la fe cristiana como hilos en un tapiz andaluz. Crecí en el corazón del Albaicín, en una casa de paredes blancas y balcones de hierro forjado que daban al Adarro, donde el agua susurraba secretos a los enamorados. Mi familia, los Morales, eran guardianes de tradiciones. Mi padre, un profesor de historia en la universidad, recitaba versos de Lorca en las cenas familiares, pero su mirada se endurecía ante cualquier desviación del camino recto. Mi madre, con su rosario siempre entre los dedos, soñaba con verme casada con un buen chico de la parroquia, alguien que perpetuara el linaje católico en esta tierra de conversos y moriscos. Daniela vivía al otro lado del callejón, en una casa similar pero más humilde, con un patio interior lleno de macetas de geranios rojos que su abuela regaba cada amanecer. Éramos vecinas de niñas, inseparables como las gemelas de la Alhambra en las leyendas que nos contábamos mientras jugábamos a las escondidas entre los olivos del Sacromonte. Ella era la valiente, la que trepaba a los tejados para ver las procesiones de Semana Santa desde arriba, con su melena negra ondeando como una bandera flamenca. Yo, Sara, era la soñadora, la que dibujaba mapas imaginarios de jardines secretos donde las mujeres podían amarse sin juicios. Pero el tiempo, ese ladrón silencioso, nos separó en la adolescencia. Ella se fue a estudiar arquitectura a Sevilla, y yo me quedé en Granada, ayudando en la librería familiar, enterrando mis anhelos bajo pilas de libros polvorientos. Regresó hace 2 años, convertida en una mujer de 28 que quitaba el aliento. Daniela ahora trabajaba restaurando fachadas en el centro histórico, sus manos manchadas de yeso y sus ojos cargados de una tristeza que no podía ocultar. Nos reencontramos en la feria de abril, entre el bullicio de las casetas y el eco de las sevillanas. Sara, sigues siendo la misma que juraba que el amor era como el Guadalquivir, eterno e indomable, me dijo mientras bailábamos, su mano en mi cintura un fuego que me consumía. Aquella noche, bajo las luces de colores, nos besamos por primera vez, un roce tímido en un rincón olvidado, que sabía a vino manzanilla y a promesas rotas. Desde entonces nuestro amor fue un secreto tejido en las sombras. Nos veíamos en los miradores del Albaicín, donde el sol se ponía sobre la vega como un lienzo de Velázquez, y hablábamos de todo menos del futuro. Daniela me contaba de su abuela, la gitana que había danzado flamenco en las cuevas del Sacromonte hasta que la artritis la doblegó, y de cómo soñaba con restaurar una casa en las afueras para vivir libres. Yo le confesaba mis miedos, el peso de la tradición familiar, la iglesia que nos condenaba en sus sermones dominicales, y el vacío que sentía cada vez que mi madre me presentaba a otro pretendiente. Algún día, Sara, huiremos a Madrid o a Barcelona, donde nadie nos mire con lástima, prometía ella, y yo me aferraba a esas palabras como a un salvavidas en el mar de mi duda. Pero los secretos en Granada tienen paredes que oyen. Mi familia empezó a sospechar cuando notaron mis ausencias nocturnas, disfrazadas de paseos por el río. Mi hermana mayor Carmen, la beata de la casa, me interrogó una tarde en la cocina, mientras pelábamos patatas para el gazpacho. ¿Quién es esa Daniela que te hace sonreír como una tonta? ¿No será una de esas modernidades que tanto se ven en la tele? Su tono era venenoso, impregnado del conservadurismo que se respiraba en las misas del Domingo de Ramos. Negué con la cabeza, pero el rubor en mis mejillas me delató. Esa noche mi padre me citó en su estudio, rodeado de mapas antiguos y bustos de reyes católicos.
Sara, hija mía, el amor verdadero es sacrificio. Si sientes algo que no es puro, reza. Reza por tu alma, porque esta ciudad no perdona a las que se desvían. El conflicto estalló como una tormenta de verano en La Vega. Daniela me llamó una mañana de octubre, su voz temblorosa al otro lado del teléfono. Sara, mi familia lo sabe. Mi primo Javier me vio contigo en el mirador de San Nicolás. Me han encerrado en casa hasta que acepte casarme con él. Dicen que es por el honor, por la sangre gitana que no puede mancharse. Javier, el hermano mayor de Daniela, era un hombre de carácter forjado en las fraguas del Sacromonte, herrero de día, guitarrista flamenco de noche, con un temperamento que hacía temblar las cuevas. La familia de Daniela, mitad payá mitad gitana, vivía atada a códigos antiguos donde el matrimonio arreglado era un lazo irrompible. No puedes hacer esto, le supliqué, pero ella colgó con un sollozo que me partió el corazón. Corrí al barrio del Sacromonte escalando el cerro bajo el sol abrasador, el sudor mezclándose con mis lágrimas. La casa de Daniela era una cueva blanca excavada en la colina, con puertas de madera tallada y el eco distante de un cante hondo. Golpeé hasta que sus manos, magulladas por el encierro, abrieron una rendija. Vete, Sara. Si nos ven juntas será peor. Javier jura que te hará daño si insistes. Sus ojos, aquellos ojos que me habían cautivado de niña, ahora estaban hinchados de llanto, pero en ellos ardía una llama de desafío. La besé a través de la puerta, un beso desesperado que sabía a Dios, y huí de vuelta al Albaicín, donde mi propia familia me esperaba con sermones y cadenas invisibles. Las semanas siguientes fueron un infierno de silencio. Daniela desapareció de las redes, de las calles, de mi vida. Oí rumores en el mercado de la Plaza Nueva, que se había prometido con Javier, que la boda sería en Navidad, con duende y mantón de Manila. Mi corazón se astillaba como una guitarra mal afianzada. Intenté escribirle cartas, escondidas en los libros que su abuela compraba en nuestra librería, pero ninguna respuesta. Mi madre, oliendo mi tormento, me arrastró a un retiro en el monasterio de la Cartuja, donde monjas con hábitos negros me obligaban a confesar pecados que ni siquiera podía nombrar. El amor contra natura es un veneno, hija. Búscate un hombre que te dé hijos y paz. Pero en la quietud de la capilla, solo veía el rostro de Daniela, su risa como el rumor del viento en los naranjos. La traición llegó como un puñetazo en el estómago. Una noche de noviembre, durante la alborada de la Virgen de la Aurora, cuando las luces de la catedral iluminaban el cielo como un sueño febril, recibí un mensaje anónimo en mi teléfono, una foto granulosa de Daniela y Javier, besándose en la puerta de la catedral. El pie de foto, escrito con malicia: tu amiga ha elegido el camino correcto. Déjala en paz. Mi mundo se derrumbó. ¿Era verdad? Había sido todo una ilusión, un juego cruel para una mujer como yo, marcada por el estigma. Lloré hasta el amanecer, el Albaicín testigo mudo de mi humillación, mientras el eco de las campanas me recordaba que en esta ciudad, el amor siempre paga su precio. Decidí confrontarla. Alquilé un coche y conduje hasta las afueras de Granada, hacia las ruinas de un palacio abandonado que Daniela había mencionado una vez, un lugar donde soñábamos con refugiarnos. El viento ululaba entre las columnas derruidas, y el sol se hundía como una herida abierta. Allí la encontré sola, con un vestido negro que ondeaba como un luto prematuro. Traicionera, grité lanzándome hacia ella con furia ciega. Me has mentido, me has usado y ahora te casas con él como si nada. Daniela se giró pálida como la luna de mármol de la Alhambra, y en sus ojos vino culpa, sino terror puro. Sara, escúchame, suplicó agarrándome las muñecas con fuerza desesperada. Esa foto es falsa. Javier me obligó a posar para el pueblo para calmar a la familia. Pero anoche escapé. Arriesgué todo, mi herencia, mi sangre, mi vida. Mi abuela me maldijo, mi primo juró venganza, pero vine aquí porque no puedo vivir sin ti. Las palabras se atropellaron como un torrente y entonces lo vi, el moretón en su mejilla, oculto bajo maquillaje, la marca de una mano que no perdonaba desviaciones. El entendimiento me golpeó como un rayo, la traición no era suya, sino del mundo que nos rodeaba, un tapiz de mentiras tejido por el honor y la tradición. Nos abrazamos en medio de las ruinas, el polvo levantándose como un velo nupcial profanado. Te amo, Sara. Desde que éramos niñas robando granadas en el huerto del vecino. Pero el precio.
Dios, el precio es tan alto. Lloramos juntas, nuestras lágrimas mezclándose con la tierra andaluza, mientras el crepúsculo teñía el cielo de rojo sangre. En ese momento comprendí la profundidad de nuestro lazo. No era solo pasión, sino una rebelión contra el peso de siglos, contra las campanas que tañían juicios y los rosarios que ataban almas. Pero el clímax nos acechaba como una sombra en la Generalife. Javier nos encontró al día siguiente alertado por un vecino chismoso. Irrumpió en mi casa del Albaicín al atardecer, su figura imponente llenando el patio como un toro en la plaza de toros. «Maldita seas, Daniela. Has mancillado el nombre de nuestra sangre», rugió, blandiendo una navaja que brillaba bajo la luz del farol. Mi familia, horrorizada, se apiñaba en las puertas, mi padre pálido, mi madre santiguándose, Carmen murmurando oraciones. Daniela se interpuso, su cuerpo frágil como escudo. «No la toques, Javier. Si me quieres, mátame a mí. Pero Sara no es tuya para juzgar». El aire se cargó de tensión, el olor a azahar sofocado por el miedo. Mi mente corrió a los recuerdos, las tardes en la plaza de Beiber Rambla contando cuentos moros, las noches de Corpus Christi bailando bajo las farolas. No podía perderla. «Basta», grité saliendo al patio con el valor de una duquesa nazarí. «Esta es mi casa, mi vida. Si el amor es pecado, que Dios me juzgue a mí también». Javier vaciló, su rabia chocando contra nuestra unión inquebrantable. La navaja cayó al suelo con un tintineo que resonó como libertad. La policía llegó minutos después, llamada por un vecino temeroso. Javier fue detenido por amenazas, su orgullo gitano hecho trizas en una celda fría. Mi familia, en el caos, me desterró. «Vete, hija. No hay lugar para ti aquí si eliges el abismo». Mi madre lloró, pero en sus ojos vi un atisbo de comprensión, un hilo suelto en el tapiz de su fe. Daniela y yo huimos esa noche hacia la estación de tren, con maletas ligeras y corazones pesados. A partir de ese momento nuestra vida se convirtió en un exilio voluntario dentro de la misma España, un peregrinaje por ciudades que prometían anonimato pero guardaban ecos de Granada. Nos instalamos en un pequeño apartamento en el centro de Sevilla, cerca del Guadalquivir, donde el río parecía susurrar consuelos a las almas perdidas. Daniela encontró trabajo en un taller de restauración cerca de la Giralda, sus manos expertas reviviendo azulejos que contaban historias de amores prohibidos en la época almohade. Yo, desarraigada de la librería familiar, empecé a escribir relatos cortos sobre mujeres que desafiaban el destino, inspirados en las vidas de poetas como Gloria Fuertes o las heroínas anónimas de la Guerra Civil. Pero el pasado no se deja atrás tan fácilmente. Las cartas de mi familia llegaban como puñales envueltos en seda, reproches de mi padre, recordándome las tardes en que me enseñaba a recitar el romancero gitano de Lorca, y súplicas de mi madre para que volviera al redil de la iglesia. «El Señor perdona, Sara. Solo debes arrepentirte». Daniela, por su parte, recibía amenazas veladas de sus primos: «La sangre llama a la sangre. Vuelve o el Sacromonte te maldecirá». Soñábamos con una boda discreta en un registro civil de Córdoba, pero el miedo nos paralizaba. ¿Y si nos encuentran? ¿Y si el honor gitano exige más que palabras?, me preguntaba ella en las noches de insomnio, cuando el tráfico de la maestranza nos recordaba que el mundo seguía girando sin piedad. La primera grieta en nuestra nueva realidad apareció en primavera, durante la Feria del Caballo. Sevilla se vestía de lunares y volantes, un carnaval de alegría que ocultaba abismos de soledad. Daniela insistió en ir, para recordar quiénes éramos antes del dolor. Bailamos sevillanas en una caseta abarrotada, su mano en mi cintura un recordatorio de libertad robada. Pero entonces entre la multitud, vi a Javier, liberado bajo fianza, con una sonrisa torcida y ojos de depredador. Se acercó ignorándome como si fuera un fantasma, y susurró al oído de Daniela: «Abuela está muriendo. Quiere verte antes de partir. Vuelve a Granada, o su alma no descansará». Aquella noche, Daniela se encerró en el baño, el sonido de sus sollozos ahogado por el agua de la ducha. «No puedo ignorarla, Sara. Es la única que me entendió, la que me enseñó a danzar con el alma en vez de los pies». Su abuela, la legendaria bailaora, había sido el faro de su infancia, una mujer que, pese a las cadenas del clan, había amado en secreto a una payá durante años, un romance que solo se susurraba en las cuevas. «Si no voy, me perseguirá como un duende». La decisión fue un cuchillo de doble filo. La dejé ir sola,
confiando en que el amor que nos unía era más fuerte que las sombras del Sacromonte. Regresó 3 días después, demacrada, con el mantón de su abuela envuelto como un sudario. Me bendijo Sara. Me dijo que el amor verdadero es como el flamenco, duele, pero libera el alma. Pero en sus ojos vi algo nuevo, culpa, o quizás duda. Aquella noche, mientras cenábamos paella en un restaurante de Triana, confesó el secreto que había guardado como una espina en el pecho. Javier me obligó a prometerle que te dejaría. Dijo que si no iría a tu familia y contaría todo, destruyéndote para siempre. El mundo se tambaleó. ¿Cuántas veces había arriesgado ella por mí, solo para ser acorralada de nuevo? Mi rabia estalló. Me has mentido otra vez. ¿Cómo sé que no estás jugando con 2 mundos, Daniela? ¿Que no volverás a él por honor? La pelea fue feroz, palabras como navajas volando en el aire cargado de jazmín sevillano. Ella lloró, yo grité y al final, salí dando un portazo, vagando por las orillas del río hasta el amanecer. En la soledad, recordé las palabras de Lorca: el amor es un río que arrastra todo a su paso. ¿Era nuestra historia un torrente de destrucción o de redención? Regresé al amanecer encontrándola acurrucada en el sofá, con una carta arrugada en la mano, la bendición de su abuela, escrita en caligrafía temblorosa. Sigue tu corazón, niña. El Sacromonte llora por amores no vividos. Nos reconciliamos en un abrazo que borró las dudas, pero la semilla de la inseguridad había germinado. Viajamos a Córdoba para un fin de semana de sanación, paseando por la mezquita catedral donde moros y cristianos habían coexistido en frágil paz. Allí, bajo los arcos de herradura, le propuse matrimonio, un anillo sencillo de plata, grabado con por siempre como el Guadalquivir. Ella aceptó con lágrimas y por un momento sentimos que el mundo nos pertenecía. Sin embargo, el destino, caprichoso como un torero en la plaza, tenía otros planes. Una llamada de mi hermana Carmen rompió la ilusión. Papá está enfermo, Sara. Cáncer. Quiere verte antes de que sea tarde. El regreso a Granada fue inevitable, un viaje cargado de presagios. La ciudad nos recibió con su belleza traicionera, las nieves del Mulhacén brillando en la distancia, el aroma a azahar en el aire de abril. Mi padre yacía en su estudio, rodeado de libros que ahora parecían epitafios. Hija mía, murmuró con voz quebrada, he sido un necio. Leí tus relatos que Carmen escondía. Entiendo ahora. El amor no se mide en tradiciones, sino en el coraje de vivirlo. Aquellas palabras fueron un bálsamo, pero también un recordatorio de las heridas abiertas. Daniela me acompañó, enfrentando las miradas de mi familia con dignidad gitana. Mi madre al verla se santiguó pero extendió la mano. Si haces feliz a mi hija, bendito seas. Bendita seas. El perdón familiar fue frágil, como un azulejo agrietado, pero real. El clímax final llegó en junio, durante el Corpus Christi. Granada se engalanaba con alfombras de sal y flores, un tapiz efímero de devoción. Daniela y yo caminábamos por las calles, de la mano por primera vez en público, cuando Javier surgió de la multitud como un espectro. Has vuelto, traidora, escupió, rodeado de sus primos, una muralla de machismo ancestral. La tensión era palpable, el aire cargado de incienso y amenaza. Déjanos en paz, Javier. La abuela te lo pediría, replicó Daniela, su voz firme como el cante de una solea. Pero él no cedió. En un arrebato me empujó contra la pared de una casa señorial, su aliento apestando a anís. Tú la corrompiste. Eres el veneno payo que nos divide. El pánico se extendió como reguero de pólvora, la procesión se detuvo, murmullos de escándalo elevándose como humo. Daniela se lanzó sobre él, arañando, gritando: tócala y te mato, hermano o no. En la lucha una farola se tambaleó y por un instante el mundo se volvió caos, cuerpos entrelazados, gritos ahogados, el suelo de flores pisoteado. La multitud intervino, separándolos con manos firmes. La policía, alertada por el tumulto, se llevó a Javier de nuevo, esta vez con cargos graves. Daniela y yo quedamos temblando, abrazadas en medio del desorden, mientras las campanas de la catedral tañían como un requiem por el viejo orden. Mi padre, desde su lecho, nos envió un mensaje: volved. Esta casa es vuestra si la queréis. El perdón, tardío pero profundo, selló nuestra victoria. El verano nos trajo una paz tentativa, como la calma después de una tormenta en la costa tropical.
Nos mudamos a una casa pequeña en las afueras de Granada, en el barrio de Zaidín, con un patio donde plantaríamos olivos y geranios en memoria de nuestras infancias. Daniela abrió un taller propio de restauración, atrayendo clientes de la Alhambra que admiraban su pasión por revivir lo antiguo sin borrar su esencia. Yo publiqué mi primer libro, Sombras en el Albaicín, una colección de cuentos sobre amores silenciados en la Andalucía profunda, que sorprendió a críticos en Madrid por su crudeza emocional y su arraigo cultural. Pero la verdadera prueba de nuestro amor vino con la enfermedad de mi padre. Los meses de quimioterapia fueron un calvario de visitas al Hospital San Cecilio, donde el olor a desinfectante se mezclaba con el llanto contenido. Daniela se convirtió en mi pilar, cocinaba potajes andaluces para fortalecerlo, le leía poemas de Machado en voz baja, y hasta tocaba la guitarra para él, arrancando notas de bulería que llenaban la habitación de luz. «Eres como una hija para mí, Daniela», le dijo una tarde, su mano temblorosa en la de ella. «Cuida de Sara. Y cuidaos mutuamente, que el mundo es duro con las que aman de verdad». Mi madre, transformada por el dolor, empezó a asistir a un grupo de apoyo en la parroquia, donde mujeres como ella confrontaban tabúes familiares. «He rezado por vosotras», me confesó un día en la cocina, mientras preparábamos torrijas para la Cuaresma. «No por cambiaros, sino por protegeros. Dios es amor, Sara, no castigo». Aquellas palabras, pronunciadas con acento granadino suave, borraron años de sombras. Carmen, mi hermana, fue la más lenta en ceder. Su fe rígida se resquebrajó solo cuando vio a Daniela velando a nuestro padre toda la noche sin pedir nada a cambio. Javier, por su parte, se convirtió en un fantasma arrepentido. Tras meses en prisión por agresión, salió cambiado. La cárcel le había robado el fuego flamenco, dejando solo cenizas de reflexión. Vino a vernos una mañana de agosto con el sombrero calado y una botella de manzanilla como ofrenda de paz. «He sido un idiota, Daniela». La abuela me visitó en sueños, danzando con furia, diciendo que el honor no es cadena, sino alas. Se arrodilló, lágrimas surcando su rostro curtido, y pidió perdón. «Si la amas, hermano, levántate y vive tu vida», le dijo ella, extendiendo la mano. No fue un abrazo inmediato, pero el inicio de una tregua. Javier regresó al Sacromonte, casándose con una mujer de su clan que lo suavizó con su paciencia, y ocasionalmente nos enviaba invitaciones a sus recitales de cante. Con el tiempo nuestra relación se profundizó en capas de intimidad cotidiana. Paseábamos por los jardines del Generalife, donde los cipreses susurraban secretos nazaríes, y hablábamos de futuro, adoptar una niña algún día, quizás, o viajar a las playas de Almuñécar para escapar del invierno. El amor, que antes era fuego devorador, se convirtió en brasa constante, roces en la cocina mientras freíamos churros, risas compartidas viendo Volver de Almodóvar, y noches de confidencias bajo las estrellas de la Vega. Pero no todo era idílico, las dudas persistían como ecos en una cueva. ¿Y si un día te cansas de esta lucha, Sara? ¿De ser la anomalía en tu familia?, me preguntaba Daniela en momentos de vulnerabilidad, su herencia gitana recordándole que la libertad siempre tiene precio. La crisis final, inesperada como un aguacero en la Alpujarra, llegó en otoño. Daniela descubrió que estaba embarazada, no de mí por supuesto, sino de una donación anónima que habíamos planeado en secreto meses atrás, un paso hacia la maternidad que soñábamos. Pero el proceso, realizado en una clínica de Málaga, trajo complicaciones, un aborto espontáneo en la 8ª semana, un vacío que nos dejó hechas trizas. Era nuestra esperanza, Sara. ¿Y si es una señal? ¿Y si el universo nos dice que no merecemos esto?, sollozó ella en la cama del hospital, su mano aferrada a la mía como a un ancla. El dolor fue visceral, un duelo compartido que nos llevó al borde del abismo. Yo, la eterna soñadora, caí en un pozo de culpa. ¿Fue mi egoísmo? ¿Querer forzar un milagro en esta tierra que nos rechazó tanto? Daniela, la valiente, se endureció primero, no amor. Es la vida, cruel como un terelio en el cante. Pero nosotras somos más fuertes. Juntas asistimos a terapia en el centro de Granada, donde una psicóloga especializada en parejas LGBTQ y nos ayudó a tejer el hilo roto. Aprendimos a soltar el peso de las expectativas familiares, el fantasma de Javier, incluso el sueño de la maternidad biológica. El amor se basta a sí mismo, nos dijo, y en sus palabras hallamos eco de los filósofos andaluces. Mi padre falleció en diciembre en una noche clara donde la nieve cubría la sierra como un manto virginal. Su funeral en la iglesia de San Salvador fue un tapiz de contradicciones,
curas entonando salmos, pero mi madre insistiendo en que Daniela se sentara a mi lado como familia. Ha muerto en paz, sabiendo que su hija es feliz, me susurró. Enterramos sus cenizas en el cementerio de San José, junto a los olivos que tanto amaba, y en ese acto sentimos cierre. El año nuevo nos trajo renacimiento. Daniela y yo renovamos nuestros votos en una ceremonia íntima en el mirador de San Nicolás, con la Alhambra como testigo eterno. Solo familia cercana, mi madre con un velo de encaje, Carmen con una sonrisa tentativa, y un puñado de amigos de Sevilla que trajeron cava y esperanza. Éramos vecinas de niñas, pero hoy somos eternas, le dije a Daniela mientras el sol se ponía, tiñendo el cielo de oro y púrpura. Ella me besó un beso que sabía a victoria y a jazmín, y en ese instante Granada, nuestra amada y traicionera, se convirtió en cuna de nuestro futuro. La vida, en su capricho andaluz, nos regaló sorpresas dulces tras la amargura. 2 años después adoptamos a una niña de 5 años, Lucía, huérfana de la Alpujarra, con ojos negros como los de Daniela y una risa que iluminaba nuestro patio como el sol de mediodía. Criarla fue un baile de aprendizaje, noches de cuentos sobre princesas moras que amaban a princesas gitanas, tardes en la Plaza Nueva comiendo pipas y viendo malabaristas. Mami Sara, ¿por qué la Alhambra es roja?, preguntaba ella, y yo le explicaba que era el color del amor apasionado como el que compartíamos. Daniela floreció como madre y artista, su taller se expandió, restaurando no solo fachadas sino almas, ofreciendo talleres gratuitos a mujeres del barrio que, como nosotras, cargaban secretos. Yo escribí un segundo libro, Ecos del Darro, que ganó un premio en la Feria del Libro de Granada, y en la ceremonia, con Lucía en brazos, dediqué las palabras a las que arriesgan todo por un mirada. Mi familia, ahora un mosaico reparado, nos visitaba los domingos, mi madre enseñando a Lucía a rezar el Ave María con un twist laico, Carmen organizando excursiones al Zoo de Motril, donde las cebras recordaban las rayas de nuestras cicatrices. Javier se convirtió en un tío improbable pero leal. Casado y con un hijo, venía al Sacromonte con su guitarra, tocando rumbas para Lucía que la hacían bailar como una pequeña bailaora. El tiempo cura, hermano, le dijo Daniela una vez, y él asintió, los ojos empañados por recuerdos. Su clan, lento en perdonar, empezó a abrirse, invitaciones a bodas gitanas donde nos miraban con curiosidad en vez de veneno. Sois como las olivas, amargas al principio pero aceite puro al final, bromeó una tía de Daniela, y reímos porque en Andalucía, el humor es el mejor antídoto. Sin embargo, no todo fue rosa en nuestro jardín. Las sombras de la sociedad persistían, miradas en el supermercado, murmullos en las procesiones, y una vez, un artículo sensacionalista en un periódico local que nos pintaba como el escándalo del Albaicín. Pareja lesbiana desafía tradiciones, progreso o decadencia, titulaba, avivando debates en las tertulias de café. Respondí con una carta abierta publicada en El Ideal de Granada, el amor no desafía, simplemente existe como el viento del poniente que acaricia las murallas nazaríes. Dejadnos ser. La respuesta fue un torrente de apoyo, mensajes de jóvenes de toda Andalucía, compartiendo sus propias historias, tejiendo una red de solidaridad que nos fortaleció. En el 10º aniversario de nuestra huida, organizamos una cena en el patio, paella humeante, vino de la Vega, y flamenco en vivo tocado por Javier. Lucía, ahora una niña de 15, recitó un poema propio sobre 2 madres como montañas, firmes contra la tormenta. Mirando a Daniela a través de las velas, vi de nuevo aquellos ojos de la infancia, curiosos, valientes, míos. Arriesgué todo por esto, me susurró al oído mientras bailábamos una lenta rumba. Y lo haría 1000 veces más. Granada, nuestra eterna amante traicionera, nos había moldeado como arcilla en manos de alfarero. De las callejuelas del Albaicín a los jardines del Generalife, habíamos caminado un sendero de espinas y flores, de traiciones y redenciones. Nuestro amor, nacido en secreto, floreció en luz, un testimonio humano de que en esta tierra de pasión y fe, el corazón siempre encuentra su camino. Y así, bajo el cielo estrellado de la Vega, con el rumor del Darro como nana, supimos que éramos completas. No perfectas, no exentas de dolor, pero enteras. Porque en el fondo, como en las mejores saetas flamencas, el amor es grito y silencio, herida y bálsamo, y sobre todo, es vida.